بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. Дуккха наха деш долу хаттарш ду, буьйсанна вай дийшина долу заман чохь шайтӀанаш лацар олу вай цхьа, меттах ца валалуш, сознание присутствовать деш хуьлу адамийн, амма дегӀ лелаш ца хуьлу цунна. Иза шайтӀанаш лацар олу вай цунах. Иза маца хуьлуш ду, иза хӀунда хуьлуш ду, и ца хилийта хӀун дан деза, и ду вай тахана хьахо лаьаш дерг. И хӀума хуьлуш ду действительно. Иза потусторонний хӀума бохуш хӀуманца связано ду иза, шайтӀанаш оцу адаман беш ницкъ бу иза. Оцу адамо ша дӀавуьжучу заман чохь лардан дезаш долу суннатехь деана хӀума лардеш ца хилча хуьлуш ду иза. ХӀун ду иза лардан дезаш дерг? Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, куьйгаш хьа а лаьцна, иштта хьайн кера юкъе Къул аӀузанаш а доьшуш, иштта хьайн куьг кхочу метте массо а метта хьакхар Ӏамадина-кх вайна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Иштта Аятул-Курси хьокъехь хьадис дойзу кхунна, Абу ХӀурайрас дийцина долуш долу. Абу ХӀурайрий, шайтӀаний хилла йолуш йолу случай пайхамар юьйцуш. Аьлча оцу Абу ХӀурайрас пайхамаре дийцина, и хьадис ду-кх иза. Оцу шайтӀано аьлла-кх тӀаьххьара, ша пайхамарна тӀедуьгур дуй хиъча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, ахь ша дӀахецахь, ша хьуна хӀума Ӏамор ма ду, хьуна динехь пайдехь долуш. ХӀун ду иза? Хьо метта дӀавижа хьалаваьлча, ахь Аятул-Курси дешахь, аьлла-кх цо, сан хиллалц хьан коьрте малик ма хаьа до, хьуна тӀе цхьа шайтӀа, жин тӀедогӀур доцуш. Оцу хьадисо гойтуш дерг хӀун ду вайна? Ахь и ца дешча, хьуна тӀе да, хьуна зе да тарло боху маьӀна ма ду цигахь. Буьйсанна дӀавижа метта хьалаваьлча Аятул-Курси дешар. Кхечу хьадисехь боху пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, ша дӀавуьжучу заман чохь Бакъарат тӀера тӀаьххьара ши аят дешнарг милла валахь, كفتاه, аьлла-кх цо, кхачаме ду и шиъ цуьнан массо а гӀулчунах аьлла. То есть, хьо дӀавижа хьалаволу заман чохь ламаз эцна, Аятул-Курси деш, Бакъарат тӀера тӀаьххьара шиъ аят деш, куьйга кера юкъе Къул аӀузанаш Ӏатухуш деша а деш, хьайна тӀе а хьаькхна, и ша дерриге хьуна тӀаккха гӀо деш дацахь, хаа ду хьуна, хьан дегӀаца или хьо дӀавуьжуш волчу меттехь, или хьан хӀусам чохь сихьар ду, оцу сихьар бахьанехь чудалуш доступ ю цунна. Хьайкал хуьлийла иза, я жайна хуьлийла иза, я Аллаху аӀлам, цхьа бахьана хила дийш ду цигахь тӀаккха. Или хьан йина йолуш йолу защита ю, цуьнан действие ца хуьлуьйтуш хӀума ду чохь. Или чохь дӀаоьллина сурт ду хьан, сурт долчу малик догӀуш дац. Малик ву хьан коьрте охьахиъна ларвеш вийш боху вай хьо, хьан сурт ду чохь, оцу сурт бахьанехь малик чу дан йиш яц, ахь хӀуъа деш цигахь. И дӀадаккха дийш ду. То есть цхьа препятствие хила езаш ю, ахь и дерриг лардешнехь хьуна и хуьлуш далахь, цхьа бахьана ду цигахь. Или сихьар, или хьан чохь дӀаоьллина цхьа хӀума ю, цхьа бахьана лаха дийш ду-кх цигахь. Иза и хӀумаш леладо ахь, цул совнаха хӀун леладо ахь? ХӀинца ма телефон чохь ма дай и Бакъарат. Бакъарат на повтор хӀоттий, гӀеххьа хьайна хезачу барамехь улле охьа а дуьллий, и ахь лело дийш долу хӀумаш лелийначул тӀаьхьа и Бакъарат латто ахь. Плюс миск дуй, хаза хьожа йогӀуш долу. Хьайн дегӀа тӀе хьокхахь, хьайн мотт тӀе хьокхахь. ХӀинца ма оцу турецкий туьканаш чохь, Ӏарбо туьканаш чохь ю-кх и цхьа синка ма тесна, кӀур а туьйсуш чохь хаза хьожа йогӀуш. И хӀума а латайо ахь, то есть ша долу бахьанаш леладо-кх ахь и ца хилийта. Оцу хӀусам чохь кхузза Бакъарат сурат доьшуьйту ахь, от начала до конца юкъара ца долуьйтуш. Пайхамар хьадис ду, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхузза Бакъарат чохь деш хӀусам чу шайтӀа, жин догӀур дац аьлла. Вообще догӀур дац аьлла ду, кхузза цкъа ахь дешнехь, цу дийнахь догӀур дац аьлла ду. Цундела оцу хӀусам чохь Дела реза волу хӀуманаш лелош далахь, тӀаккха Дела реза воцург Ӏадитина далахь, и дерриг бахьанаш ахь лелош далахь, сихьар дацахь, чу дӀаоьхкина суьрташ дацахь, чохь жӀаьлеш дацахь, оцу чу шайтӀано, жино дан йиш йолуш дац иза. И санна хӀума хила йиш йолуш дац, ахь ша долу бахьанаш лелийнехь. Вай ма-аллара, ахь дерриг бахьанаш лелийча, и хуьлуш далахь, и хьан защита действие ца хуьлуьйтуш, или иза и действие йохош хӀума хила дийш ду цигахь. Цундела хьахо лиънера вайна иза, хӀунда хуьлуш ду иза, муха хуьлуш ду иза. И хӀума хиллачул тӀаьхьа хӀун дан деза? И лаьцна-кх хьо, масалан. Нагахь санна хьан АллахӀ хьахо мотт керча бацахь, дагца АллахӀе кхойкху ахь. Дагца АллахӀе кхойкху ахь, мотт хецабо, и хеца ма белла, тӀаккха Дела хьахо-кх ахь. Я АллахӀ, орцахвалахь суна, хьо воцург гӀо дан вац суна аьлла. «يعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور», боху Къуръан чохь Дала. Ахь бӀаьргашца къайлаха хьан хьажар хаьа АллахӀана, даг чохь хьулдиниг хаьа боху АллахӀа шена. Хьан мотт бистхилалуш баций хаа ма хаьий АллахӀана. Уггар кӀезиг хьоьга далуш дерг хьан сознание присутствовать деш ю, дагца АллахӀе кхойкху ахь, я АллахӀ, гӀо дехьа суна олий. ХӀокху баланах ваккхахьа со аьлла. Ахь дагца кхайкхаро оцу шайтӀанна гӀел до цунна гӀора. И гӀел ма делла, хьан мотт хеца, и мотт хеца ма белла, яъни, уггар хьалха ала дийш дерг: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم». Пайхамар цхьана хьадисехь ма боху, صلى الله عليه وسلم: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم», ма аьлла, шайтӀано тӀе дӀаоькху боху иза хьуна. ДӀакхоссало боху иза. Ткъа метта гена ма даьлла, тӀаккха Аятул Курси доьшу, и защита, еза йисина йолу защита юй, меттахь ю, тӀаккха лелайо ахь. Аятул Курси доьшу ахь, Бакъарат дешча тӀаьххьара шиъ уьш доьшу ахь, Къул аӀузу доьшу ахь, и ша дерг бахьана леладо, Бакъарат лата а дина, тӀе миск хьакха дӀавуьжу хьо. И бахьанаш лелийча, иншааллахӀ, хир долуш хӀумаш дац уьш. Дала лардойла вай, Дала ша реза волчу хӀуманна тӀехь тавфикъ лойла массарна.